na a mungdan de du wa yang, ngai hpe madu ra lu law. Ga si rai na shagu gaw, salum hta e hkam sha dut ai rai. Karai Kasang gaw anhte a mara lu ai n lu hpe n yu nna, anhte a shagrit shanem ai hpe yu nna, anhte hpe shamai ya. Damya lahkawng rai nga. Langai mi wa gaw, Madu Yesu hpe asawng asang galaw ai. Shi mung wudang hte jen noi nga ai, Madu Yesu mung jen noi ai, shi manang hpe mung jen tawn da ai. Dai ten hta e, damya langai mi gaw, Madu Yesu e, nang gaw hkye hkrang la ai Madu Yesu re nga, nang hkum nan mung hkye u, ang hkawng hpe mung hkye la u le, ngu ai tsun ai. Shaloi shi manang ai wa gaw, na mara majaw nang dai zawn re ai jeyang hku ba n hkrit n ni? Ndai wa gaw, ndai Madu Yesu gaw ang hkawng rau n bung ai, mara tsep kawp hpa n galaw ai sha, mara n kap ai sha, ndai zawn nna jen noi si hkam hkum ai rai nga ai. Shi manang wa hpe daru dat ai. Dai na Madu Yesu hpang de kayin nna, Madu e, na a mungdan du yang, ngai hpe madun la rit yaw. Madu Yesu gaw, ngai nang hpe tsun de ga, dai ni jang nang ngai hte rau Hparadisu e nga na rai nga ai. Mara grai kap ai rai timung, dai damya wa shagrit shanem ai myit hte shi hpe hpyi nem tawng ban ai a mara mi, dai ni nan Hparadisu sumsing mungdan hta e shi hte rau nga nga ai. Dai rai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, dai ni gaw Hkristu hkawhkam a poi nhtoi rai. Hkristu hkawhkam mung gaw, mungkan ga hpe hpan da ai, nga yawng nga pra, mu lu ai n mu lu hpe hpan da ai, Karai Kasang re. Rai timung, shi gaw anhte shinggyim masha hpe tsawra ai majaw, anhte shinggyim hkum shan hpe dagraw la, shinggyim hkum shan dagraw la gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang nan rai nga timung, anhte shinggyim masha zawn hkrit hpa, tsang hpa, ru yak, jang jau ngu a prat hpe hkam la kau ai. Dai rai majaw gaw, anhte shinggyim masha hkrum sha nga ai ru yak, jang jau yawng hpe shi hkam la ai. Karai a Kasha, mungkan ga hpe hpan da ai, hkye hkrang la ai Karai Kasang rai timung, mungkan ga shinggyim masha hpe hkye la na nga, kasha shingtai re Madu Yesu hpe mungkan ga de shangun dat nna, anhte a npawt mara, shupyit mara majaw anhte lu la sai, anhte a npawt mara hpe kashin shatsai na, laga rau shatsai kau n mai. Mara n kap ai a asai rau hte kashin kau mai. Moi ga shaka dinghta, dingsa hta gaw, anhte nanhte a mara hpe e raw dat hkyam sa ya na matu gaw, nawku htingnu hta e, sagu kasha hpe, sagu hpe, sagu gaw naw yu yu sagu n rai, makang ana tsep kawp n kap ai, hkum tsup de ai sagu hpe she, shi a asai rau she, anhte mara matu hpyi nem tawng nga na ga shaka dingsa hta e. Rai timung, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de yu sa nna, anhte hpe hkye hkrang la na matu yu sa nhtoi kaw na, shi hkum nan mara n kap ai sagu sha langai a prat hpe shi nga sa nna, shi a asai hte anhte shinggyim masha npawt shupyit mara shatsai kau ya ai. Kawa Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai langai sha nga hpe mungkan ga hpe jaw kau ai du hkra, anhte hpe tsawra ai. Anhte mara hpe shatsai kau nna, sumsing mungdan de woi wa na matu, anhte mara hpe kashin ya na sai gaw, kasha shingtai mara n kap ai asai rau she kashin kau mai ai. Dai Kawa Karai Kasang ra sharawng ai hpe, shi a kasha Yesu gaw wudang hta e jen noi si hkam ai du hkra madat mara ai. Dai zawn e shagrit shanem madat mara ai marang e, mungkan ga na lahput yawng gaw shi hpe e hput di nna nawku daw jau shagrau ai hpe hkam la lu ai rai nga ai. Dai majaw, tsawra nau hpunau ni, dai ni nanhte anhte gaw shani shagu gawng kya ni re majaw, shapyit ai ni hpe galoi mung, mara hta galoi mung anhte tawt lai da taw nga ni chyu ai. Jahkring hkring mara hpe anhte galaw shupyit taw ni. Hpa majaw, npawt shupyit mara majaw anhte gaw gawng kya taw. Dai rai majaw, dai ni mara n galaw sa na nga timung, anhte gara hku dawdan da tim, jahkring rawng bai shut wa hte, anhte shinggyim hkum shan a gawng kya majaw rai nga. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai gaw, anhte a shupyit mara hpe galoi mung Karai Kasang hpang de bai sa nna, hpyi nem tawng ban nna, shakri shanem ni hte hpyi nem dawng ai, Karai Kasang gaw anhte mara hpe yawng raw dat shatsai kau ya na, shaman chyeju jaw ai. Karai Kasang gaw mara dat ya n byin ai Karai Kasang re hpe galoi hkum mara ai. Anhte hpe tsawra n byin ai Karai Kasang re hpe galoi hkum mara ai. Dai ni Hkristu hkawhkam, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw, anhte hpe tsawra n byin ai, anhte mara hpe dat ya n byin ai rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga zawn, shi a aprat ting damyak damya sha wa, hpang jahtum jahkring mi sha, hpang jahtum si na hkyen ai aten hta, shakri shanem ai hte, Madu e, na mungdan du ya na hte, myit dum la rit law. Shakri shanem ai, ga hpaw mi sha tsun ai. Prat ting galaw wa mara wa, kalang ta e Karai Kasang malap kau ya na, dai ni nan Hparadisu hta e nang hte ngai hte rau nga wa ai, nga ai. Mauhpa ai. Dai ni tsawra ai myit hkum kaji mu, nanhte anhte mara tawt lai wa ten hta, hkum hprawng mat. Madu Yesu hpang de bai sit sha u, bai myit malai. Grau kaba jaw ai. Mi na mara hta mung grau na ndai hpe tawt lai lu na, atsam mung jaw na, shaman chyeju mung bai jat jaw na, Karai Kasang gaw. Karai Kasang gaw mara dat ya n byin ai she, anhte she mara sa tawngban na byin wa, Karai Kasang gaw n byin ai. Anhte sha Karai Kasang hpe tsawra jan wa, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra n jan ai. Galoi mung shaman ya na matu shi a la ting tam nga, dai majaw gaw, anhte galoi mung myit dum ra ai. Nang hpe Karai Kasang tsawra dik nna hkam da ai hku na, dai ni, anhte nanhte Yuda Iskariot, hpa majaw Karai Kasang kaw na tsan gang mat ai ta? Anhte mungkan ga e Karai Kasang gaw tsan gang mat chye masum, mara de du mat chye masum, mungkan na sutgan arawng aya hte mung anhte tsan gang chye ai. Gumrawng gumtawm ai myit hta mung anhte Karai Kasang gaw tsan gang chye ai. Masha hpe manawn masham ai myit hta mung Karai Kasang hte anhte hpe tsan gang chye ai. Kalang na anhte Karai Kasang hpe grai tsawra daw jau mayu rai timung, anhte a makam masham hpe mungkan sutgan arawng aya hte anhte galai kau chye nga ai. Anhte a makam masham hpe tawn kau nna, mungkan sutgan arawng aya hpang de hkan ai. Nambat lahkawng gaw gumrawng gumtawng, gumrawng gumtawng ai myit masin gaw Karai Kasang hte grai tsan gang mat chye ai. Gumrawng gumtawng myit hpe galoi mung sadi maja ga. Manawn masham ai myit hta mung galoi mung Karai Kasang n chye. Manawn masham ai myit rawng yang gaw, nang masha wa hpe n jum n dawng manawn masham yang, nang gaw Karai Kasang hte tsan gang chye. Yuda Iskariot gaw gumrawng ai wa re, hpa majaw gumrawng ai. Shi Madu Yesu hpe e n kam ai wa n re ai. Shi Madu Yesu hpe dut sha kau ai. Hpa majaw dut sha? Shi gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw, hkye hkrang la gaw, atsam marai rawng ai. Dai re majaw gaw, ya ngai shi hpe e dut sha kau dat na, kadi rau dut sha ai, lap 30 rau, dengga 30 rau dut sha. Dut sha kau majaw gaw, shi Madu Yesu hpe dut sha kau na. Dut sha ai shaloi shi gaw, yu yu dut sha nme, dut sha ngut ai hpang, Madu Yesu hpe wora hpyen la ni sa rit mu. Sa rit ai shaloi gaw, ngai nan hkye la Madu Yesu gaw, atsam marai hpung dagu rawng ai majaw, ndai ri mai ni hpe yawng Roma hpyen la majaw shapyit kau na ra. Hpa majaw shi gaw, Roma ni hpe shanhte hpe up sha lu nga, Roma ni hpe myit yu ai. Madu Yesu hpe kam ai, Madu Yesu gaw, dai ni anhte hpe woi nna, ndai Roma ni hpe yawng gasat kalang kau na re nna, shi kam ai le. Dai rai nna, shi a Madu Yesu hpang hkan hkawm ai. Roma ni hpe mung anhte gasat kau na, dai myit hte shi hkan ai. Dai rai nna, Madu Yesu atsam rawng ai ma shi chye, Karai a Kasha re ma chye. Dai rai nna, shi gaw Madu Yesu hpe dut sha na, dut sha ngut ai hpang, Madu Yesu hpe e hpyen la ni sa rim sai gaw, hpyen la tai gaw Madu Yesu gaw shi a hpung dagu hte yawng gasat shapyit kau na ra, dai shaloi gaw anhte mung lawt sa na ra ai, shi myit dai rai nga, ja gumhpraw, gumrawng ai myit. Rai timung, hpa baw byin ai ta? Shi Madu Yesu hpe Roma hpyen la ni hpe woi sa nna, tsan lu sun gaw, Madu Yesu hpe ngai mana mawa gaw, nye a madu re, shi hpe rim, Madu Yesu hpe mana mu shatai. Dai ni Yuda a na, Yuda a mana ai mung hpe hkrit ra. Dai ni nanhte anhte a grup yin hta mung, dai zawn e Yuda na mana ai zawn e na, anhte hpe jam jau ai de, anhte hpe ru yak jam jau de jashawn ai hkrai nga ai dum ga. Nang hpe myau nna nang hpe jam jau jaw ai hkrai nga na ra. Nang hpe tsawra zawn e na, nang hpe gindit jahkrat kau ai hkrai nga na ra. Kalang lang masha langai hpe Ngai nau hpe tsawra majaw ngai kayat dat ai rai nga, kayat dat ai ma de hten ai. Ngai nau hpe tsawra majaw shatan dat ai, nhkan hta jahpoi dat ai. Kaja wa ngu shatan jahpoi dat ai. Shi a prat, masha man e tsap n-gun mat ai. Ngai tsawra na galaw ai. Dai zawn, dai gaw hpa de gaw, Yuda na manam ai. Madu Yesu hpe grai tsawra zawn rai nna, dut sha kau, Madu Yesu hpe masha kata de ap, Madu Yesu dai hpe n ya. Rai timung, Madu Yesu gaw Yuda Iskariot shi myit hku n rai, Roma ni sa rim ai shaga, Madu Yesu gaw rim hkam la gaw, rim hkam la nna, zingri zingrat ai hpe hkam la gaw. Dai shaloi Yuda Iskariot gaw kajawng mat wa, shi shadu gaw n byin mat wa, dagu mung n madun mat wa. Shaloi wa hpa byin, shi dai ga dai bai sa jaw, ngai gumhpraw ndai n ra sai, bai wa jaw, aling shi dut sha ya, wora n hkam na, hpang shaman gaw, gumhpraw dai hpe shi kabai kun da nna, myit n malai sha, hpang chyum shi hpe shi grau si. Kasa Petru mung, dai hpe nang maren rai nga. Madu Yesu e, nang hpe ngai galoi n yen, nang hpe ngai maga na, ngai nhtu sha hpye hkawm ni nga. Madu Yesu hpe sa rim ai rai na htam dat ai. Madu Yesu gaw, na nhtu hpe bai bang dat ai. Ngai Karai Kasang a myit ra hpe ngai hpa majaw n galaw na n ta? Kawa Karai Kasang hpa gaw myit ra ai. Kawa Karai Kasang gaw hpang jahtum du hkra, shi a asai hte anhte shinggyim masha ni a npawt shapyit mara hpe e shatsai kau ya na matu, dai hpe ra sharawng ai. Dai rai majaw, Kawa Karai Kasang myit ra hpe shi hkan galaw hpe, Petru gaw nhtu rau maga na nga, Petru hpe tsun, Petru hpe tsun, Petru e, nang ngai hpe u grai n goi yang, sumlang n goi yang, nang ngai hpe sumlang nyet kau na ndai. Kaja mung Madu Yesu hpe rim mat na, zingri zingrat nna kayat ai shaloi gaw, Madu Yesu gaw, shi, Madu Yesu gaw, Petru gaw Madu Yesu hpe nyet kau. Dai kaw na shagun na ni, nang Madu Yesu na hpang hkan ai n re, ngai shi hpe n chyoi ai. Masum lang nyet kau. Nyet kau shaloi shi u boi wa na shi kajawng ai. Rai timung, shi hprawng mat ai, n hprawng mat ai. Bai ginhtang na Madu Yesu hpe tsan tsan kaw na, myiprwi si hkrat nna, Madu Yesu hpe kayat zingri nga gaw, Madu Yesu hpe ladaw yu nna, hkrat nna myit malai ai. Madu Yesu gaw dai ni Petru zawn re hpe ra sharawng ai. Tinang a mara law timung, bai ginhtang wa na ra sai. Dai rai nna, dai ni gaw, dai zawn re na, jahkring hkring shut ai Petru hpe e, myit malai ai, de ntsa hta nawku hpung hpe baw de da. Petru a makam masham, mara law law lam shut nna, law law lam myit malai ai. De ntsa hta dai ni nawku hpung hpe baw de da. Dai ni nanhte anhte mung, Petru zawn sha rai ga, Yuda Iskariot zawn n rai ga. Mungkan a sutgan arawng aya hpe sha yu nna, Karai Kasang hpang de hkan nang ai hpe hkum galaw ga. Dai ni Madu Yesu gaw Karai Kasang a kasha rai nga ning let, wudang ntsa hta e chye noi si hkam ai du hkra madat mara nna, shi Kawa Karai Kasang a ga hpe hkan nang rai wa sai. Dai re majaw gaw, Kawa Karai Kasang gaw shi hpe e mungkan ga hta e tsaw dum ai de shagrau shaga. Dai ni anhte nanhte mung Karai Kasang hpang de hkan nang na, shaman chyeju law law lu na rai gaw, ahkyak dik ai gaw shagrit shanem ga, dai ni na dai ni a ma zawn. Madu e, nang gaw Karai Kasang a kasha she rai nga ning let, nang zawn re wudang gaw jang jau taw, nang Karai Kasang a kasha rai gaw, nang hkum nang mung hkye, anhte mung hkye u ga, dai hku rai. Dai ni a langai wa zawn, Madu e, na a mungdan hta du yang, nang hpe myit dum na rit yaw. Shagrit shanem ai hte hpyi u, nanhte hpyi ga hpe, nanhte shagrit shanem ai myit hte hpyi yang, dai ni nan jaw na re, ya jang jaw na re, dai hpe hkum n ga. Dai rai tsawra ai ni, dai ni Hkristu a hkawhkam gaw, Hkristu hkawhkam, shi Karai Kasang a ga hpe, shi a Kawa Karai Kasang a ga hpe wudang hta e chye noi si hkam ai madat mara ai, si hkam ai a mara e, dai ni Kawa Karai Kasang gaw Hkristu hkawhkam ngu ai, mungkan ga lahput yawng hput di ai nawku, Karai Kasang kasha, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu yawng hta shagrau hpe Kawa Karai Kasang a jaw ya sai. Dai Madu gaw dai ni shi a poi hpe, anhte nanhte dai Madu kaw e shagrit shangun ai myit hte akyu hpyi nga, gumrawng gumtawng ai myit hte Karai Kasang hpang de hkum si chyam. Manaw masham ai myit hte, manang wa hpe manaw masham ai myit hte Karai Kasang hpang de hkum si chyam. Mungkan tsugan arawng aya, dai ni hpe sha yaw nna, Karai Kasang hpang de hkum si chyam. Nang ra nga ai shaman chyeju ni hpe, mungkan sutgan arawng aya kaja lam ni hpe e, Karai Kasang hpe hpyi dat ai, shagrit shangun ai hpyi nga. Madu e, ngai hpe sutgan jaw rit, masha law law hpe karan jaw rit na matu. Madu Yesu e, ngai hpe nyan hpaji law law jaw rit, ngai masha ni hpe nhtoi jaw na matu na matu ngai hpe shaman ya rit. Kaja lam hpe na hpyi nga. Dai rai yang she, anhte gaw Karai Kasang a shaman chyeju hpe lu na re. Hpang jahtum hku nna, mung mi langai mi rau, nanhte hpe hka shadawn tsun. Kalang mi hta e mungdan langai mi nga, mungdan de gaw hkawhkam hkawhkam ni, wu mana, hkrit hkam hku na nga ai. Rai timung, dai hkawhkam wa gaw asak aprat kaba wa ai ten hta gaw, shi a mungdan hpe atsawm rai na shi n lu yu ren wa ten hta, kaga mungdan ni gaw manu mana galu kaba wa nna, shanhte shi hpe bai gasat wa ten hta, garai n sa gasat shi yang, shi gaw dai ni rau gaw htingram ra sai. N htingram ra gaw, anhte nye a kasha mung garai n kaba shi majaw gaw, nye a kasha mung aten garai n du shi majaw gaw, shi hkawhkam hpe n tai ten hta e, shanhte ngai hpe wa gasat yang, ngai gaw n lu shingdaw na re. Dai rai majaw gaw, htingram ra. Dai majaw, htingram na matu, shi a salum sala, shi na mung mat ni, shi na agyi hpe, agyi salang hpe dat kau ai sha, shi a agyi salang gaw hpa baw galaw ai ta? Manu mana hkrit hkam ai hku hpun palawng, manu mana arawng sadang rau sa nna, wora kaga mungdan hkawhkam ni rau sa nna, htingram ai shaloi, wora ni gaw shanhte hpe n ju n dawng ai ni gaw, lam kaw e shanhte hpe gasat shangun kau ai. Dai majaw gaw, kaga wora hkawhkam ni gaw n lu htingram ai. Rai timung, kasha aten du wa shaloi, kasha hkawhkam aya lu wa hkyen ai ten hta, kasha hpe tsun, "Nye sha e, nang htura ni rau n htingram yang gaw, nang garai n gun n rawng shi yang nang hpe shanglawt kau na re. Dai majaw gaw, nang shanhte rau sa htingram sai. Gara hku rai nang htingram sai?" ngu ai. Shi a hkawhkam kasha wa gaw, hpa baw galaw ai ta? Grai matsan mayan ai masha langai mi zawn sha, hkrun lam e hkawm ai gaw. Dai shaloi gaw, hkrun lam dai kaw hkawm ai shaloi gaw, masha ni shi hpe kayat ai, zingri ai, abyen ai, rai timung, shi gaw hkam sharam ai. Hpa majaw shi sa ra gaw, kaga mungdan na hkawhkam ra hkrum na matu rai nga ai. Lam gaw shi hpe masha ni gade roi rit timung, shi hkum shi hkawhkam kasha ngu na shi n tsun gumrawng ai, shahkrit shanem ai hte shi dai hku na hkrun lam hta e sa na ra ai shaloi, masha ni gaw shi hpe hkawhkam kasha n chye lu ai majaw, kadai mung n zingri n sat ai, abyen ai, kayat ai, rai rit dang sha, rai timung shi hpe hkawhkam kasha n chye lu ai majaw, shi hpe dai hkrun lam hta angwi pyaw lai nna, wora hkawhkam wa hpang de sa hkrum shaga ai. Hkawhkam rau hkrum shaga nna, shada da htingram hkam nna, shada da grau nna rau jawm galang na matu, dai hkawhkam kasha gaw htingram hkam nna, bai wa sai. Kawa hpe tsun, "Wa e, ngai hkawhkam wora rau htingram da sai, shanhte mung angwi apyaw rai na rau jawm nga na matu, myit hkrum sai," ngu nna tsun ai shaloi, kawa gaw gade n na yang, shi kasha hpe hkawhkam wa hap kau nna, kawa mung gasat htum ai. Dai na kasha wa mung manu mana shakut nna, shi mungdan hpe grai hkrit hkam galu kaba dik ai hku nna, bai hkawhkam ya ai. Dai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, anhte kaja ai magam gumlaw ai ten hta e, gumrawng gumtawng myit, arawng mala ai myit, n ju n dawng ai myit rau anhte galaw sa ai yang, galoi mung n wa ai. Dai ni Madu Yesu gaw Hkristu hkawhkam mung hpe hkam la lu ai, Kawa Karai Kasang a ga hpe shakrit shanem ai ten, madat mara myit hte shi, hpang jahtum wudang de jen rai sa hkam du ga, madat mara ai myit, Hkristu hkawhkam ngu ai yawng a hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a rawng shada Karai Kasang gaw shi hpe shagrau sha, anhte mung shakrit shanem ai myit hte Karai Kasang hpe si shang let, shaman chyeju law law hpyi nga ga law, ya ting.